Tini chung chini party IPFT ni wngwi press briefing khaina bagwi chung oro kaisa paijak. Tini press briefing o tongo chini party ni General Secretary Organization Agur Debbarma, tongo party ni barja manjak Assistant General Secretary borom gwnang Bidhan Debbarma, tongo party ni AGS borom gwnang Japu Debbarma. Tini chung tamni bagwi press briefing khainani, abo bo mudda twi ba bo kok twi, abo chini borom gwnang GS, party ni organization, Agur Debbarma, bo nongni bwskango brief khe kok sai kha. Joto phaimanda phainai press media no ang kha bai khuk bai khakchangma hambai yaphar tini sari kho. Chwng IPFT ni wngwi kaisa press meet khainai naimani thangnai 23rd August Delhi o thangwi chwng salsani Jantar Mantar de dhorna khlaimani, ebong chwng Prime Minister, Home Minister no Tipraland demand no twi je submit khlai tongmani, obono twi no chwng tini nong bising twi focus khainani, tai aboni bwskang wngkhai 28 tarik wngkhai, JP Nadda bai malaimani, abo bai, aboni bagwi bo chwng brief kaisa wngkorana bagwi chwng tini norok no kwcharmani, norok phaikha, norok belai hambai. Na aswk da na tei to tong kho. Chwng bwskangni jehetu 11 tarik September o aphuru khe MCC wngnai, ebong chini bwskangni village committee ni election no twibo discuss khainai, ebong chini bisingo post kwbangma no fill up khaijak ya, abo chwng fill up khainai. Acha sir, no, Delhi o thang pora o jaga je BJP ni vice president bai malai kha, no ni social media rok kisa nukha. Tamo tamo twi no kok saka ba, ang kisa sukung. Actually, chwng borokno, bono, bises khe JP Nadda no chwng saka je chwng Delhi thangkha, hai phano chwng malai ma mliya. Ayang Bihar ni problem no twi Prime Minister, Home Minister busy tongma bai. Tabuk nono chwng kaisa koimung narwgo, chwngno next appointment rwna bagwi Home Minister, Prime Minister bai. Ebong chwng o memorandum no bo bono submit khaikha. Oro aro kok sajakha je, chwng IPFT achaima se Tipraland no base khai, statehood no base khai chwng achaimani. O statehood no chwng nong nini bisingtwi, nini bisingtwi chwng sano, ebong chwng near future o Tipra ni Tiprasa rok zero point o phai sokphai bai nai. Aboni bagwi chwng oro statehood nango, ebong obo communal demand ya. Aboni bagwi norok chini chwngno mwthang di, chwng nokni BJP o ba chwng dorkar nang khe BJP wngmai no bo chwng kuno chini bwkha dengsa phano chaya wngma kwrwi, tamo khai chwng banjinai sanai Tiprasa no mwthangna bagwi. Hai khe sajakha, ebong bo motamuti silent and ebong silent wngkha, bas kisisa respond rwmani phai bo khlaikha. Abo Delhi obhijan o memorandum submit da khaima mukha. Khaikha, iko obo copy khaiwi chwng ko tabuk chini Amit Babu tei Krishna Kanto borok submit khlaikha thangwi Home ebong Prime Minister ni South Block bai North Block o. Sir khe memorandum submit khaimo samani yago ri kha. Chwng aro receive bo, agi rogo chwng receive bo malai maya khai. Aro receive khai bo seal sal tongwi narwgwi. Acha sir, phainai chongbari, phainai Bidhan Sabha chongbari rok le nok khe BJP bai teisa alliance ni bachanai, ang hai rok uansukmo, bom hai uansukmo tongmo. Alliance to tamo kuruk ya kho. Ebong aphuru tamo wng borok bai kok salaiwi, bises khe chini demand no twi chwng bargaining khlainai. Obo se chini nahormung ba. Chwng karon chwng sudu oko development no issue khlaiwi contest khlai khe bo wngya bole, chwng to chini existence no se narwkna nang bole. Obo se chini main target IPFT ni. Acha, BAC je election no twi khe nok tong hai, ang song tong no. BAC? BAC committee election chongmari no tei nor IPFT ni party ni hai bwswk jora tei nor da prostut je election ekdom ready no tongo. Karon chini Best hing khe tamo no obo no khai, statehood no best khai. Chung bwkha kwrak tong. Tao bo je statehood sanai ebong IPFT bade, IPFT to 2009, 4th March statehood no best khai sa phaima ba. Based on Sixth Schedule. Abo chini aim and object abo chwng khibi ri ya. Chwng party, chini party torop theke chwng obono continue fight khai thangnai. Long process. Ebong o swkango norokni bwskang teisa muitu khlai rwna naio. Je ang adino bono bo saka, JP Nadda no je norok Telangana, he norok kubo rwkha. Jharkhand. Jharkhand, Chhattisgarh, tai Uttarakhand. Uttarakhand bo rwkha. 2000 o. Even Congress bo rwkha. Telangana. Telangana. 2014. Hingkhe 2019 o norok rwkha Ladakh, UT khai. Karon oro ri tongo norok. Karon norok bo chwngno bo rwnani bebsa khai. Chwng le ta oporad khai khe ba. Chini ha o tongwi se chwng tabuk microscopic minority wngwi zero point o phaiwi chwng totally prithibi ni se chwng salsa chini hukumu mukumu chini wngkho tong lage, abo chwng museum o se thangwi chini borok rokno omo Tipri, obo Reang, obo Jomatia, obo Noatia, obo Bongse, obo Rangkhol hwnwi identify khlai tonjak sinai. Obo hai jora chini sogwi tongwi. Abo tini chini IPFT omo no phan ri, statehood no. Karon tao to kwbangma bo phai tongo, sannai bo tongo. Keno saibiya borok bwswk jotoi san. Abono tini nokno muitu khlai nang ya. Chwng khai oro politically clash wngwi tongo. Tamni hwnba yong ina kari. Bwswkang ma sanai abo kuno party no sejamaiya. Kaisa organization tongo. Jeta Bodoland rok khai Bodoland statehood demand khai. Ebong chini oro ni Maharaja bai twi dulangnai organization khai, oro tam tam demand khai khe 17 tarikh o. Kek, AFSPA, Establishment and Medical and Technical College and University in the TTADC area. Obono ang sana muchungo, 100 ta phano engineer college khai di. 100 ta engineer college, 100 ta medical college, ADC area khai phano. ADC area ni je medical college ni, technical college ni joto wngmani abo chini yago klai ya. Abo under the state ni control sokphai. 100 jon chakri tlang khai, chwng 22 jon. Medical college ni student tlang khai, 100 o chwng 25 jon wnglai. Abo mane phan swbai tongma hai klai. Tai inner line, jemon romdi inner line no twi saka ro. Nagaland inner line, Naga state sabni yago, Naga ni yago. Hingkhe Mizoram state, inner line, Mizo ni yago. Arunachal Pradesh saboni yago, Arunachal ni yago. Haikhe aro ni police prosason ni yago se inner line. Chini oro inner line wngkhai, inner line ni police ni prosason khe chini yago khlai ya. Chwng se ulta jraina thana hwnkhe romwi narwgwi tonjaknai, ei aswk jora wngya khe tongra di hwnwi. Nini nwng samono thana phang thung. Joto jaga thana phang thung chwng se romwi khai tonjaknai. Ebong aro saka development ni kok. Nai nai di samono TD block wngkha, chwng motamuti uda wngkha. Satsan TD block wngkha, chwng uda wngkha. Mono block wngkha, chwng uda wngkha. Kanchanpur block wngkha, chwng aroni yagrwi ma kharkha. Hai wng teng te development ni bungwi bo chwng twrwk twrwk chini ha ni khari ma tongo. Je chwng mane compact o tongmani. Aboni bagwi no future generation thani kwcharmung se ang sejamaiya. Je tao student organization phan di, ba je tao political khai tongnai phan di, abono pogwi thang di. Chwng oro chini yakung bai bwsawi statehood nana bagwi se kaphra lainani dorkar. A jaga chwng joto no koi. Thansa, thansa hwnwi ao, norok baksa ano prosno khaikha, sebo sejakha, thangnaikha thansa o, kintu aro football team o 11 jona nango, 11 jona ni bising last ni team ni iko thwngnai phano khopjakliya ang. Nainaikha, bwswk prai bisa. Aboni ulo khe tangma sao a kokno kwcham. Krishna Kanto, tai chini je IPFT, ang to IPFT khai tongnai ba, borok ano kobok kha, phai di, phai di, phai di, phai di. Phai kha. Tini phai ko, tao ko Amit Babu, tao Bidhan Babu, tai Japhu Babu, chwng Delhi thanglai kha. Delhi thanglaimani ulo swkango kaham interview wnglai kha. JP Nadda bai kok salai kha. Je kok chwng sanani scope mankha. Agi aswk bosor sana hwnwi uansuk tongmani clear khai ma saka. Acha sir, Tipra Motha bai IPFT ni pherlamo tongma hai. Bo to just greater so, greater no khe Tipraland sano. Kintu bo achai sin sikang khe chwng IPFT rok Tipraland sankha. Bo buphuru achai? 21 o. Chwng le noyo no sankha. Bo se chwngno swrwngwi khlaima khlaio. Ebong tamsi kong bono Greater Nagaland. After Nagaland wngwi se Greater sano. Chwng Tipraland ni sing ya khong kai, chwng bahai khe Greater sani man ba. Abo logically asol acceptable diba? Abo question khaiya nang ble. Logically, chwng Greater bubun sanai ba, jeta agi 1975 o je Governor Lalon Prasad Singh Schedule area hwnwi ghosona khaimani. Abono base khai se puila fifth schedule, Saptam Toposil, sixth schedule wngo. Abono base khai se statehood sano. Jemon Meghalaya, Garo, Khasi, Jaintia, tinta district. Nagaland, Tiangthang district, Mizoram, Lushai Hill district. Ei sixth schedule no base khai se boro statehood sano. Chwngbo tao sixth schedule no base khai se statehood sano. Obo kuno, mane, communal demand ya. 109 khlaina demand ya. Karon oro wngkha oitihasik karon no buini salai o. Oro wanjwi rok sokpaikha. Sokpaima ulo chwng oroni chini structure totally change wngwi thangkha. Abono chwng thang tongna bagwi se chwng statehood ma sano. Oro kuno go back, so back ni proshno phaiya. Chwng compromising demand se India government no san tongo. India government chwngno o compromising demand no chini kok khnathun, chini koima no khnathun, chwngno mwthang thun, obo se chini appeal khlai India government no. Acha, sir, ta kaisa o Kamalpur o skang o chini Tiprajwk khoroksa tongphro sorkar khaijak, amo twi khe nini IPFT rok bom hai uansuk. Actually, abo hai rape tape rok khe to selema singkha. Kintu oro kha ulta wng tongkha. Bai himba Biswajit Debbarma ekdom sal kwthang kwthang butharjakmani. Jemon chini Sukram Debbarma, SDM, chini Kishore Debbarma, Gondasorani, tei Kalpana Jamatia song, u Visakhapatnam no thangwi butharjakmani. Abo ni bwkha dumani twi no chwng bwkha soya wngwi chwng nasililiya, wanjwi no nasililiya ya, chwng muk tong sinani. 66 department wngwi home rok chini yago sokpai si tun. Chwng bai chwng control khlai lai sinung. Oro se chwng tini statehood sama khlai o. Obo ya khai chwng tai thang ya. Karon abo hai taibo gotna wngnai. Tini oro hai rape wngkha, ba khna oro hai butharjakha, abo continuous story se thanai. Abono kaisa protection hwnkhe statehood demand. Aphuru khai nai di chwng. Bubtwi wngwi thang. Kheno tao borok to abono uansuk se nai ya. Jemon romdi chwng 2009 no jephuru chwng statehood sano. Chwngno kwbangma ancholik dol ni neta rok bengai kha. O ha khanai rok, o ha bangnai rok hwnwi bengai kha. Chwngno ebong criticize bo khai kha. Ura bai ha tlang di. Tai tamsi kang bono nokha bai ha bai kwmai se thang anw. Tobo Tipraland wngya, statehood wngya hwnwi. Aptio khe bengai kha. Mane chwngno chini bagwi busu wi bwsao buya. Jeta mana jora hwnkhe chwng dera rw. Abono chini bagwi chaya. Obisap. Sraimung kotor manjak wngna hwnwi khasongo ang. Chwng tumung 2009 o soman jora bakhlai thanglai khai IPFT bo wngna nangya, INPT bo yakarna nangya. Ma yakarlai kha INPT, state thana bagwi IPFT mankha. Abo neta rokno sejawi wngmaya de. Chwng necessity mother of the invention. Proyojoni tagide chwng hai mankha o statehood thana bagwi. Obo se.